a chu subject jong kakisem lou ahi. Ahin subject chu kisem hijongle Pathen thu chu akomu pi ding chu tamtah thupi hung kisei jal a imu ahi jeh a chu themcha khat kahin sei ding ahi. Chao sei pong kating, houbung te koma kasei nom achom beh kahin sei kit inge. Ahithei a le, pung hi Pastor pa vet ding seh seh a kicho ahi bou jeh in na. Ibon che kei uva ivet diu a kicho ahi na, ngai mu thei ding a na ta ding ahi. Nanga kum pan ivet seh seh hin loi khat loi in apung mul hi la, chepa thusei vang chu chapa pung khat val beh ta ti loi jong kium a chu na. Hia chu pung ivet diu na phai. Kati nom. Pung jong hi then icho uva le alen dong khat hi na kimu thei dong khat hi. Neo che chu nem te chu ni. Hi dam khat dan a na. Nem te chu ni ti. Tuni lha hi, kum lui a chun Bethlehem a si tin Pastor pa nin sin kakijih dan tampi kajih dan hi Bible chang ho hi. Teng le kum thah hung hi phat in houbung secretary pu in nung lam vet ding na, chonsetna ichunga kai ding chonsetna hoi pailha a. Kilhaiteh nai, lhaiteh ti kilhaiteh ding chungchang a tampi in hi louvin. Video toh hin vet thasah uvin, kei katha anom e. Video a mi um taro hui ga vet na le kilip sot sot jeng e. Sa tu phan hin la sung a koima ahi mu kamu pon e. Ajeh chu vet nom val ji uvin na. Mo vet nom tho ding louvin. Thu ahin sei ho chu ngai ding. Christian hinkho dinga ahin sei ho chu pai ding le la ahin sei doh e. Ti chu kasei nom ahi. Ajeh chu ti te. Leiset a hi kum 90 na phah le, kum 100 na phah le, nathi le, nahinkho kichai ding, nalhagao jong um talou ding ahipon. Ithi diu, ithi jou teng ule, nalim tabang bang, navon tabang bang a, nakivui ni a, navon tabang bang a, nathodoh kit ding khu Pathen in tepsa, gonsa khu ahi jeh a chu, sopite ho. Hiche athodoh kit ding pa khu Pakai kom lhung ding ahi jeh a chu na. Hia chu ilhun theina dinga chu jumna, maimona itoluna dinga chu, ichunga kai ding chonsetna hi pailha ute ti ahi. Hia chu, tunia phat a hi ken Bible chang imu kha lou jong kasim ding hilou pi, isim jing sang chapang hon jong abaihat soh kei u. Imo baihat tho vai vanga, Pathen thu hi igel lou chu na, kikhohsah tan, kibaihat tho. Ken kaneo lai hichan bep kaphah a khu, John bung 3 chang 16 khu kangel chi. Tuni gei a hi. Vet lou a chu abung kasei le kasim lhah kichai. Mi lungmo tah. Kaseisa kasei lou jong helou. Kanung kama jong helou kahi vanga John bung 3 chang 16 khu tuni gei a hi kamansah lou ngai. Hia chu sopite ho, ipi ham thu kisei ho hi. Min ong jeh lou a thu sei a sei chai le kichai hel jeng kiti hi. Akalna bih e. Apanna umlou e. Hijeh a chu Christian hinkho in chonset tampi inei uve. Koi ham achonpha ding? Houin pha, seijui hon. Houin pha tiu le, apha koimacha umpoi, vana pa tailou koimacha apha umpoi ti chu. Chonsetna hiche a chu chonsetna ibol diu ahipon. Chonsetna dimset ding, khanglhai dimset ding le, hiche ho chu a chu thu den lou ding tehse ho. Pauchang tua. Koilam lhang lho lha lou ma. Koilam lhang lho lha lou ma. Mihem in lam lhang ilho lha chu. Lamlhang a i chena a, lamlhang i kilholha kha, i holha a, i ga kitholha, i kithol suh tabang a chun, hiche lai chun lum den ta le hen. Koi hung tho ding. Kijetna, tu thei thei kitu a, saikhon thei thei saikhon a, itin i ha tho a tho a, kaldoh kit ding lampi a um kit ngai chu na. Lampi a i lhuna chu kipat doh a che pat kit ngai. Tuni in, Upa hon la sang ka ngainom le jeng ni chu kati a, van gam la ahi. Van gam i lhun teng le iti kipa thanom ham tadem ati chu sopite ho. Nang le kei a jong um soh kei hi. I tahsan uva, huhhingna chan uva le um soh kei hi chu. Hiche jeh a khu, van gam a mi chonpha kipah ding hi, chonsetna puma Christian kahi tina, na ho jum di chu. Hia chu, kum thah thupi a, ahin sei jouse chu ipi ham, sopite ho. Abraham ho, Jacob ho, David ho, koi koi thusim non sei chu le na, ahin sei jouse chu. Khat douna thu asei, khat douna, thil abol, chuteng le Pathen douna thu asei ho jouse chu khonung ateh nunga agel doh chu na, atehset nunga agel doh chu. Ahin atehset tah le chun Pakai lunglam chu akhangdong thah lai in bol nom jongle tehse tah abol thei lou chu sopite ho. Hia chu nabol thei lou jeh a chu nateh nathi kona nabol pa chu nang dinga vangam nikho le nasit ding. Nasit ding. Nakakai jeng sopite ho. Ikakai am. Kalupna, katouna, kagah gel in. Vangam a chun ipi chu kingaicha tadem sopite ho. Pakai anga vah leng nisa sanga vah jo chu Pathen bel chu. Hiche angsunga idin a. Aha, imut pia na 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 sa. Committee hon, Christmas committee hon, khanglai hon, khanglai lamkai hon, keiho kami, in thei u hin. Phat in peo keiho, volunteer in thei ho jouse, khanglai lamkai ho chunga kipa thu kasei in, imasa hi jong u, deisahna kachan jeh in chunga kipa thu kasei. Chuteng le, mi nu mi pa ho hi, tunga pa ho, sum hung kisei ahilou le, liu le jong kisei le, koima, boina sem lou a, kipe cheh cheh, kipe cheh jiuvin. Isung cheh uva, avel vel in kipa thu kasei. Tin le information ahin peng kating. Christmas ahi, New Year ahi, kikhopna sung ahin. Mi lamkai na pen ahi. 25, Thursday, Christmas a 25 nilhah na, Thursday nilhah chu ahin. Mi 105 kikhom uvin. Tulha phat na hi, phat hi san uvin, 104 kikhom uvin, ti chu kahin hetsah in tin. Prize ahile, hin sei pai tang ting. Ahung kive ahile, akipung jing bangin. Hoilut masapen ahin, umchan hoi pen, chuteng le kivon hoi pen, kivon hoi pen ahin category chom chom ahung um in, nupi upa ahin, chapang ho ahin, nungah gollhang, tia chom kive ahin. Chuteng le chom a kavet u ipi ham tile, insung a decoration bol hi na, decoration bol ho hi kahin vet uva. Keiho hin kagel uva hi, ahoi pen pen a hi kona hi, laiya projector a kap ding, lim hung kakap soh kei uvin. Kap ding aban ban a hi, prize pe ding kati le. Anal thei pon, nal kasa thei kit hin, just kahin khel kit uva, abol jouse hi, prize khat a kahin sem u ahi ti chu. Kahin sei hin. Tin le achom be a prize kahin sem kit u chu ahile, tu chunga hi, mi asuhal pen na, Christmas ahi New Year hin, mi asuhal pen le, tin le, la nupi la, nga ko ngai le, la hahsa ding mo hi ven na. Nupi u ko ho nong ka ho kahin ve ven. La hahsa pen, oi la hile, sun hen lang, jan hen lang, ipi ahile la, atho la sa jing hi kahin ve ven. Hichong hi kahin ve tau hi ni chun, koi chang hiam akhe pon na, ni ke go chu ke ding tin. Jing le, kahin pon ka sangin, tu chunga sona decoration mo hoi, aban ban a kahin pon ding ahi. Ko dan ti ko ma ni pe jing ni kating na. Insung a decoration bol, aban ban hung doh jing u tin na. Pa Ginleu hin, Pa Kamboi, Inpi te, chuteng le, Pa Paule, Pa Paule. ahiuvin, Pu Janglam, Pa Haoneo, chuteng le Pa Pakam na. Amaho sese in, aneo gei a, star kah kaina, abo, neo khat abol gei a kale na. Jesu na ka pu ho sese chu. Abani san ho, sese. Solal jo. Solal te ani. Solal jo. Amen. Amen. Tuchung decoration hon bol jouse chunga kipa thu seiyun. Decoration kibol na chu sei diam. Ina kong ni set ni nei puna. Decoration kabol le, anu ka jat som jeng in, tia chu, volunteer hon kan pe uvin te. Tuma pa na chun, ka koma tu ding te ni nang ni mission in kati le. Kei, thusei thei mo pen, kei in sei sa ni le. Ong ki o ka ni ne thei min nang. Ka ba ni kong pa in kati. Kibon hoi pen in a peu tin na. Tu chunga smart pen, a fresh pen tin te. Hiche a ka aban bana kan pe diuvin tin. Chapang na hon a pe masa pen tin. Ting le kumpi o, ni ka ting le. Seng pen na bo. Chapang na o hi, koi hi dem. Ina. Sei di, sei di, yang bena. Ala, mas mang lo ko ko tin. Chapang langa smart pen, hung ti ko mai pen. Kan le dungzui, ko dungzui chun. Boisang le Nono hi. Robert lim kila. Lim sa i tama. Adam adam in na, Christmas in New Year sung adam adam in na. Christian am kisi kan ve ve ni le. Amin sunga chu om sau sau e, min om ke ve ve le. Min ahung sung kam pen, min sung ke ve ve. Ana kong pai tin, nupi langa hi, Nu Joyce. Chule, le pakam na mai ti na. Mo hi mai ti. Yes. Pagi nong mai ti na. Hin Jesu, hin Jesu ma mo ma ko mo. Pastor pa. Ai sei tau te na. Pa sa pu he, ma ni. Ngo no no na. Nang hin bia bo kha le. Lim chu bukin lo pa. Aba sa pa hin tin ma ko ma hung li ta na. Ma ko ma sei le. Ahang pia a koi koi ni press thei su ke na ki ba ma ni sa su su. Na hi chi la su. Top most na koi pen chung ke ke. Koi koi ni vitamin su hung tam chung ho na. Ka sa pa le ma sa ya cho kong la sa pa le. Ma tang ki se ma ni sa ni na. Ma sa da sa ni. Kai na. Kai na tam so ma. Kan se kan se kai ta. Chairman pu jong hi top 9 na hung jao le. Ma ji hung lo le. Ale a hung pai tau tin. Numei langa hi nungah boi hin. Hung lo. Tin le Gothong langa hi Gothong he kun. Volunteer ho kan phone uva, jing hung kai pa tu jing ka va kona kan phone uva, kan phone uva. Nang to tai mi sem tu, prize hung kisem e ti. Ye ji uva, hoi tai mi sem e. Ji sun tu, tua kibang hoi pen a prize sang jouse na chung uva. Atum pen kipa thu kan sei in. Phat aban a, aban, milut masapen chu, nungah uva upa thu pon a, alut masapen pen chu, chapang hen lang nupi jong hung kive jeng e. Hiche chu nana pung pai utin, pasal langa hi, Gollhang Mamlin, ama hi. Kan numei langa hile, Ningthenkim, Tenu. Nungah ko dong ji, dustbin hoi pen, hung sung a hi, dustbin hi, ai ka kan pen hi, cha hi prize hi themkhat, oi jama kan si kan hi. An sam ni te ni jong, amani sunga kipa thu kan sei masa. In ven a le, in ven a le, koima hi kisei ham, atou thim behseh nung pon a, chapang ho hin, koi hin, kichat sau sau, ahilou le, kol to hin, a kilai le le. Hiche la, dustbin hoi tah hin podoh chu, amani sunga i ve ve la kipa thu kan sei hin, in phong pa hin katin. Numei langa hile, Ningpahoi. Sang mai ti. Ijat to, ijat nau lo. Len Boisang, Boisang he. Len Boi le nong chu min ha min tho in he na ai pu jo na. Len Boisang he. Special prize kan ti min na. Che. Koi chang dem. Ana kong pai tau din na. Adang ho hi ti sei dem kum nung te hui ni kai kai ni na Christmas a hi. Mel tha ti dam neo, ba mel tha. O to ta hung kai jing hin, to ta na. Ma kipa ping mong mong hin. Ka chu, ma hi ka bullet ta ba, so bia. Prize kan sem piu he. Hau ta hung do la na. Tukum phuna Christmas ding le su ti ti u he. Ka sem ka min janga la ba to mai ti le. Ka tan chuna kipa thu kan sei in, ai kong ko ke. Ba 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 ka sa ti ko ai ta la na. Tuchung Christmas le New Year a lam them pen na. Koi dem. A lam them pen. Si prize som ya kan si na. Kan sai mai ti. Tang, en chi na hung thok ji. Yes, sir. Hou mi nong na lai na. Exercise dance an lo, an ji. Ko la o ngong ki sai kan ni. Le, mi suhal pen le, mi suhal them mong mong pon, mi suhal na, mi ha mi sa. Ni yang ke. Ya chu, Gollhang Sangboi. Pak. Le a chaina dingin. La ha sa pen a kon tho ta la sa jing kan ve ve ni le. Nupi ko la mo ko kan ve na chi. Tia chun, koi hung ta te o. Thang nia mai te. Nu Them nu he. Ma he. Le mi la te he o. Hichan chu volunteer ho langa kona kan bol thei uvin tin. Ahung kipat lou a pat a, hichan geiya bol khel toh khel ahilou le. Mi ngai ma ti kasei lou ma le, lungset in kingaidam u tin na. Kan bol a prize jong chu hoi tah tah kan sem jou pouvin jong, kipah tah tah kan kisa uvin tin. Chuteng le asang lou jouse jong, tukum Christmas teng le, hon tho tah a, kipa soh kei ding ti chu. Avel vel a ti le kinei u te, kakipah uve. Khosunga gollhang thum lomte la hung kipedoh ho, amaho jouse chunga amasapen in kipa thu kahin sei. Amaho umlou hi nang le, ihung kai jong chavai ding, ileng khom jong chavai, ipi ham bu neh sa chavai ding le hin vetkol thei chan a vetkol hi. Atum le amaho chunga kipa thu kaga sei hi nang. Anina a, amaho vetkolna noiya um ho. Pate hi, nute hi, injute hi uvin. Thu ikingaipeh uvin. Min thu khat sia hi, ti bol ding hi, ti hi, ti hi, ti hi, bol ho hi, bol ho te ho ding hi, lo mi. nomin, tah le Christmas lamkai ho dingin jong nomin, tah le speaker teni dingin jong nomin, mipi ho dinga hi boncha keiya nom ahi. Tu chu hi ka kipah dan hi, thu i kingaipeh ho hi, ka ve le, nau hi, ka mudoh in. Hiche hoiya kona hung kipan ham tia Pathen a kona ahi. Speaker teni in Pathen thu a eitilkhou hon pa chu, mipi atilkhouna pa chu, athu i ngaina ahi. Hiche chun kitup tah in um soh kei in ahile, avel vel a mipi ho chunga kipah thu kaga sei in lang. Athumna dingin, keiho hi imacha jong bol thei jong kanei pouvin, chihna jong kanei pouvin, mi lung ga koi khahna thei jong kanei pouvin hijongle, hiche bol ding ahi, hiti ahi, khati ahi, ti le tup chet chet a, ka thu thu kiti le, anei bol ani. Hiche a hung pang soh kei in ka ve ve le, ka kipah mong mong e ti ho chu kipah thu kaga sei in lang. Hijeh in, chairman pu in, speaker teni chunga kipah thu lentah in sei kei jong ka phatchompi mong mong e. Kum dang a chun ka phatchom e kiti jongle, tukum a ka phatchomna pa hi kei jong Christian hinkho a dinga hi, kal masel a kinei in hi ka kinepna jong kaga sei ahin, amani jal in Pathen ka thangvah in. Chubana, program khat hi inei a le, conduct ahin, tah le, Bible chang sim ahin, vahchoi la sa ahin, kikhel um lou hel a, eima hitobang cheh a, Bible sim hon jong sim soh kei u, conduct la hon jong la soh kei u, tah le, vahchoi la sa, nungah ho ahin, gollhang ho ahin, kitup tah tah a, a-online bihel a, nahin suhhoi jeh uvin, nangho chunga jong kipa thu kasei in. Khovei khanglei teng le, isanga kilungto uva, Pathen thu nang tahsa thu hoi jongle, iche khom ding hi, tin nang kaga nei hi. Pathen thu seh seh a ding chun ahithei pon. Mihem, thisan pu kihi nalai jeh hin, Pathen thu jong pakhat hin, tahsa thu a jong chu kiche khom ahi. Hiche hin, tahsa thu a lengkhom ibol teng jongle, lamna, jat chom chom kisuhgalna thei, ibolpeh ho, na kal a le, kipa mong mong hi. Naboncha cheh uva kipa thu kaga sei a, kisan a kahung ding hen lang, kakipah mong mong e ti hi, mipi ho jouse chunga hi, kipa thu hisan a kaga sei, sei khel a pha le, kingaithem u hite, eima pha. Tuna hi, phat chaina khat ahitai a, chu ipi a kisei vang a nu te nang BYF te jongle. Kingansi hen nang iti jongle, changlai lai jung kithabep. Lou. Hiche a chu mipa ho jouse in, suhtheng a, khovah kei a pung 10 makhai a. Mipa te koma chu hetsahna kaga nei tante, kipa e.